Nitekana umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri nombonero yacu ari nayo yanyu Muhuza TV. Numwe tugiye kubageza ko amakuru agezweho kuri uno wa Mungu w'igenekerezo ya 12 Munyonyo umwaka w'ibihumbi 2023. Namakuru tuza kugaruka kuri vyinshi biriko biravugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi kandi bigezwe ko muri aka gatondo ko kuri uyu w'Imana, aho tuza kugaruka kuri Colonel Desire Uwamahoro. Uyu yarasabiwe n'icaro c'umushikirizamanza gupfungwa imyaka 30. Nkuko rero yavyivugiye imbere ya sentare ntahinyuzwa, Colonel Desire Uwamahoro ngo yafatwa nk'umuhungu wa General Bunyoni. Ni gutyo muri Ndamukiza uyu mwaka w'ibihumbi 2022 murantungiye na 2023 Desire Uwamahoro yahagaritswe yagirizwa kwifatanya na General Bunyoni umugambi wo gutembagaza ubutegetsi bwa President Varisito Ndayishimiye. Ese uyu Colonel Desire Uwamahoro yoba arinde? Colonel Desire Uwamahoro avuka hafi y'uruzi Ninga muri village ya kabiri ya commune Gihanga mu ntara ya Bubanza. Bamwe mu bamuzi bavuga ko atoba yararengeje amashure mato. Inyuma y'igandagurwa rya President Melchior Ndadaye, Desire Uwamahoro yinjiye mu kiroberi ca CNDD FDD. Aha rero niho yamenyekaniye nk'umwicanyi atagira ikinya na gitoyi. Ngo bamutumye kwica bene wabo basangiye urugamba nk'ababa bakoze amakosa ngo yabikora mu kanya isasi atakinya. Inyuma rero y'amasezerano yo guhagarika intambara, Desire Uwamahoro yinjiye mu gipolisi c'u Burundi nk'intwazangabo ntoya hagati y'umwaka w'ibihumbi 2006 ndetse n'umwaka w'ibihumbi 2007. Desire Uwamahoro yakorera mu ntara ya Muramvya. Aha niho yatanguye kumenyekanira, aho yakoreyeyo vyinshi tuza kubabwira muri ano makuru. Bibiliya mu minwe imbere y'abacamanza, Desire Uwamahoro ati ayo naboneye muri documentation narakoroye amosozi. Colonel Desire Uwamahoro akaba yariko yisigura ku caco kumena amabanga y'akazi. Desire Uwamahoro yagirijwe ko yamenye amabanga ajanye n'umutahe warondera General Bunyoni, bica bituma General Bunyoni anyegera. Uti ndarahiye kuri Bibiliya niba ndiko ndabesha Imana ice inyica sinze kurenga urya muryango. Fyonda subscribe canke sabone niba utari wafyonda ko kugira ngo utojucikanwa nayo dushikiriza, usangize kandi no makuru bagenza aho babaherereye hose kugira ngo nabo batoje bacikanwa niba biriko biravugwa bigezwe ko nga mu gihugu c'u Burundi ndetse no makungu ya kure. No Muhuza TV nkwaye kaze mwidonido yano makuru. Murano makuru yo kuri uyu wa Mungu muri aka gatondo tukaba tugiye kugaruka n'ubundi kuri Colonel Desire Uwamahoro apfunganywe na Alain Guillaume Bunyoni. We akaba yarasabiwe kuzopfungwa imyaka 30, Bunyoni we agasabirwa gupfungwa ubuzima bwiwe bwose. Desire Uwamahoro abamuzi bavuga ko hazwi mu vyo kunyuruza abantu, kuboreza igufa abo afashe, kwica abana b'u Burundi, azwi agendana imigozi, ubufuni n'amashoka mu modoka yiwe, vyose bigenewe kujanjagura abagize ivyago vyo kurwa mu minwe yiwe. Kugeza ubu ntiyarazwi mu vy'ijambo ry'Imana, ngo rero akaba ariho imbere ya sentare yafashe Bibiliya. Ngo uwo munsi Imana ntiyava mu kanwa kiwe kugira yerekane ko aje kuvuga ukuri konyene. Desire Uwamahoro yarahakanye icaha co kumena amabanga. Yavuze ko atashobora kumena amabanga atigeze aronka. Yagize ati umutahe ufata Bunyoni wasohotse ku igenekerezo ya 17 Ndamukiza uyu mwaka w'ibihumbi 2023, mu gihe ivyo munyagereza nabivuze ku igenekerezo ya 16 Ndamukiza uyu mwaka. Ati none ko jewe ntakura muri parike ndari kumenya gute ko hariho umutahe wo gufata General Bunyoni utaranasohoka. Desire Uwamahoro avuga ko aho ku igenekerezo ya 16 Ndamukiza uyu mwaka yari yarondewe n'abatamakazi babiri b'Igihanga. Abatamakazi bamubwiye ko Imana yahishuye mu masengesho yabo ko Uwamahoro agiye kugira ingorane biciye muri telefone kandi ko Bunyoni agiye guhagarikwa. Avuga ko abo batamakazi bamusavye gusenga cane, akisengera agasengera Bunyoni, akongera agasengera u Burundi. Ati naciye ndondera Ibrahimu Ndekatubane kugira amere ubutumwa umukenyezi we dusanzwe dusengera hamwe. Nahamagaye Ndekatubane kubera jewe ntazi guhamagara abakenyezi b'abandi.
ingorane ni Ndekatubane yaciye yibaza ko ari ubutumwa ndamuhaye, ntiyigeze yemera ko ari amajambo nakuye ku basenzi. Ndasabye sentare itume ko Ndekatubane n'abo batama akazi. Bamwe bati mwe mwibaza ko Desire Uwamahoro imbere y'icaro c'umushikirizamanza ati mbe wibaza ko wewe unusha gukunda igihugu, wewe bokubwira ngo bakurase ku neza y'u Burundi wovyemera? Je navyemeye kuva mu mwaka w'1993. Yumvise icaro c'umushikirizamanza kizigenza wa Republika atari karemera ivyo Desire Uwamahoro avuze, niho Uwamahoro yafatwa n'agashavu amubwira ayo majambo ateye ubwoba ko atamurusha gukunda igihugu. Uwamahoro afata Bibiliya ati nimba ndiko ndabesha Imana icinyica sinza kurenga urya muryango, ngo nayo wewe ivyo uriko urambeshera ndakurahiye uzovyishura inshuro 10. Abacamanza rero niho basukamwo mabisi bamwibutsa ko umushikirizamanza ariko akora akazi ajejwe. Desire Uwamahoro yabandanije avuga ikibi yakorewe mu iperereza. Yaravuze iterabwoba ryo kwicwa yakorewe mu kiringo c'imisi 2. Yaranse gutomora ingene yaborejwe igufa kugeza naho korora mosozi ari umugabo. Akaba yarabandanije avuga ko inyuma y'imisi 2 yahavuye yemera gusinya icegeranyo c'ububeshi kubera ko yatinya kwicwa. Desire Uwamahoro yavuze ko ayo mabi yakorewe na General de Brigade Emmanuel Ndayiziga. Ikindi yongeye ko nuko urutonde rwabo bamusaba kubeshera rwari rurerure, no kuvuga ko iperereza ryari rifise abandi benshi ryashaka gupfunga. Desire Uwamahoro avuga ko yarahiye kubabeshera ati ndemeye gupfa njenyene hako mbeshera abo bantu bose. Desire Uwamahoro nk'uko nababwiye akaba avuka hafi y'uruzi Ninga muri village ya 2 ya commune Gihanga mu ntara ya Bubanza. Bamwe mu bamuzi bakaba bavuga ko atoba yararengeje amashure mato akaba yarinjiye mu kirobere ca CNDD-FDD nyuma y'igandagurwa rya President Melchior Ndadaye. Akaba ariho rero yamenyekaniye nk'umwicanyi atagira ikinyana gitoyi, bamutumye kwica bene wabo basangiye urugamba nk'ababa bakoze amakosa ngo yabikora mu kanya isasa atakinya. Inyuma y'amasezerano yo guhagarika intambara, Desire Uwamahoro yinjiye mu gipolisi c'u Burundi nk'intwazangabo ntoyi nk'uko nabibabwiye dutangura. Aho rero akaba ariho yatanguriye kumenyekanira mu mabada asanzwe yakoreye abo yikeka ko bakorana na Paripeutu FNL muri komine Rutegama. Yakoze ubusho budasanzwe bwo mu kinyegero apfungiramwo abo yafashe, amara iminsi abakorera ibikorwa biteye ubwoba vyo kubaboreza igufa tortire. Kubwayo mabiri rero yakoreye mu Rutegama, sentare nkuru ya Muramvya yaciriye Desire Uwamahoro igihano co gupfungwa imyaka 5, ariko ntiyigeze agikora kubera yari ashigikiwe na General Guillaume Bunyoni. Mu ntumbero yo kubuza sentare nkuru ya Muramvya isubira kubaza ivya Desire Uwamahoro, yahawe ipete rya majoro, gutyo sentare ibiratakaje ububasha kuri iyo ntwazangabo. Mu mwaka w'2009 Desire Uwamahoro yagize uruhara mu igandagurwa rya Ernest Manirumva, yari icegera c'umukuru wa Olcome, yishwe azira amatohoza yari karakora ku bigwanisho vyagurwa n'igipolisi ntibishike mu bubiko bw'igipolisi. Amaze kugenwa mu mabanga mu Kanyosha, Desire Uwamahoro yavuzwe mu bwicanyi n'abamenshi yakorewe abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD, cyane cyane igihe c'isekeza safisha ryahitanye indiri z'abanywanyi ba FNL ya Rwasa inyuma y'amatora yo mu mwaka w'2010. Muri Nyakanga rero mwaka w'2011 Desire Uwamahoro yavuzwe mu bwicanyi bwahitanye abantu 39 ku kirabo Sherezami mu Gatumba. Muri Nyakanga umwaka w'2015 General Bunyoni yakoze ikambi idasanzwe igenewe Desire Uwamahoro ayita Brigade Antimeti. Iyo kambi yarakoze amarorerwa mu kiringo ca 3 ca nkuru nziza mu kunyuruza abantu mu gisagara ca Bujumbura, abantu batigeze bamenyekana iyo bajanywe kugeza ubu. Desire Uwamahoro bakavuga ko ariyo ntwazangabo ya mbere y'u Burundi yubahutse kugomora igitero ko bari bavuye gushingura uwabo. Akaba ari kugenekerezo ya 31 Gitugutu umwaka w'2015 Buringa muri komine Gihanga. Kuko yavyivugiye imbere ya sentare ntahinyuzwa, Colonel Desire Uwamahoro yafatwa nk'umuhungu wa General Bunyoni.
ni gutyo muri Ndamukiza uyu mwaka Desire Uwamahoro yahagaritswe yagezwa kwifatanya na General Bunyoni mu mugambi wo gutembagaza ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye, ndetse akaba yaranasabiwe gupfungwa imyaka 30 ari mu munyororo, mu gihe Bunyoni wewe yafatwa nk'umuvyeyi wiwe yasabiwe gupfungwa ubuzima bwiwe bwose nicariho c'umushikirizamanza wa Repubulika. Mu yandi makuru kandi mu ntara ya Makamba vyoba vyakomeye ngo kuko hasubiriye kwaduka amatati hagati y'abahungutse n'abasangwa. Ayo matati ni amatati y'amatongo hagati y'abasangwa n'abahungutse bo muri komine Nyanzarake yasubiye kwibonekeza cyane ku mitumba ya Buheka muri zone Kazirabageni yo muri komine Nyanzarake. Abasangwa bo kuri uwo mutumba bamenyesha ko imirwi itandukanye yaciye imanza mu ntumbero yo kunywanisha impande zibiri ziri mu matata, ariko abo bahungutse baca bitura iyo mirwi nyene uko ihinduye ibiro biyirongora, niko abasangwa bidoga. Abasangwa bavuga ko baguma batumwa ko agasakisaki n'ubutungane Makamba mu gihe bene ayo matongo bamaze kwicwa mu gihe c'intambara bagasiga abapfakazi n'impfuvyi. Abasangwa bo ku mutumba Buheka basaba ko umukuru w'igihugu yofata mu minwe ico kibazo c'amatati y'amatongo gihanze abo banyagihugu cane cane kuva mu mwaka w'1990 umurwi mushasha wose uhindura ingingo z'uwahahora ngakaba ariko babibona. Kuva mu ndwi iheze abantu batatu bo muri uwo mutumba harimwo umukenyezi bari mu gasho ka parike ya Makamba ku bwayo masoko nyene. Hampande y'abo bantu bahagaritswe abantu 10 bo kuri uwo mutumba nyene baba mu kinyegero ubwoba bw'uko bohagarikwa ku bwayo masoko nyene. Abasangwa bagize ico batangaza bavuga ko batazotanga amatongo yabo kuko atana hamwe bafise boca baja. Uko ngo ni nako bimeze ku mitumba itandukanye muri komine Vugizo. Imiryango y'abasangwa iromorwa na sentare idasanzwe y'amatongo n'ayandi matungo kuva muri Mukakaro. Bamwe bavuga ko batamenyeshejwe ingingo zafashwe na CNTB imbere yuko ihagarika ibikorwa vyayo, abandi kandi bakavuga ko bari barindiriye uwundi mu gusubirira CNTB. Musanteri wa komine Nyanzarake Marie Goreti Rankunda avuga ko atazi ayo makuru, ko ku rundi ruhande rwiwe Celestin Sabushimi karongoye umutumba Buheka aremeza ko azi ko yahasubiriye kwaduka amatati y'amatongo hagati y'abasangwa n'abahungutse, ngo nubwo biruko kandi nta muti n'umwe atanga mu ntumbero yo gukinga ko amazi arenga inkombe. Reka tubibutse ko zone Kazirabageni muri komine Nyanzarake ariyo yari yabaye intandaro yo guhagarika ibikorwa vya CNTB mu mwaka w'2014. Iyo ngingo ikaba yari yasabwe n'abashinga amateka bo muri iyo ntara ya Makamba. Inyuma yaho abasangwa batanguriye imyerekano yo kwiyamiriza uwo murwi. Ibiraro n'amabarabara yinjira muri iyo zone vyari vyasituwe mu ntumbero yo kuburabuza ibikorwa vya CNTB. CNTB akaba ari umwe mu mirwi yari itegekanijwe n'amasezerano ya Arusha mu mwaka w'2000 yatumye intambara yari imaze imyaka irenga 10 ihagarara mu Burundi. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi hamwe n'amashirahamwe yigenga yagiriza ubutegetsi kuba butarashizeho uburyo bwari bwumvikanywe ko mu ntumbero yo gushumbusha abasubije amatongo ku bushake bwabo. N'abantu bari baguze amatongo canke amazu yari yaranyazwe mu gihe bene ayo bari barahunze igihugu. Akenshi abahunguka ngo n'abahutu batahuka bavuye cane muri Tanzania, abasangwa nabo bakaba ari abatutsi. Nayo rero amakuru yaragezwe ko muri kano kanya fyonde subscribe canke sabone niba utari wafyonda ko ngira ngo tuje ucikanwa nayo dushikiriza uyasangize kandi bagenza aho baherereye hose iyo babari ngaha mu gihugu c'u Burundi, mu bumanuko, mu buseruko, mu buraruko, mu burengero, abari hanze y'imbibe z'igihugu c'u Burundi, mu bihugu bigize umuryango w'akarere ka Afurika y'ubuseruko, ku mugabane wa Afurika ndetse no makungu ya kure muri rusangi. N'Umuhuza TV muhezagirwe.